Bez deus graet ur gontadenn dija. Ur milin a ra gant an aotrou. Komañs mat eo int ket memes Ur milin a ra gant an aotrou. Ur miliner. Pemp bloaz 'oa, pevar bloaz 'oa. N'a ket pediñ Gwemikel. Ur miliner a oa chom 'barzh ur vilin hag ur vilin a oa deus ur c'hastell. Proprieter ur vilin a oa un aotrou a oa chom 'ba ar c'hastell. Milin a oa paour, paour-du. Pevar bloaz 'oa n'a ket pediñ Gwemikel. Bon. Ha setu un devezh un aotrou o tont hier deus ur chase. Droug ennañ n'a ket tapet netra. Ha gant un dipit en a tennet war o vuoc'h. Ur vuoc'h? Hag evel-just lâr anezhi. Lazhet ar vuoc'h, marv ar vuoc'h. Buoc'h ar miliner. Gwreg ar miliner 'na gwelet un taol. Ha pa 'na gwelet se, oh lâr n'oc'h armet eo hi da gêr 'mañ flejet. Kollet net omp un taol-mañ. Graet ha dija, kollet ur vuoc'h. Penaos e vo graet? Met ur miliner, ur miliner na lâr netra. Droug oa ennañ, met na lâr netra. Ha setu evit nompas koll koll tout, Ar miliner a Girweg e-pad an noz ha da kignet ur vuoc'h, kignet diskroc'henet ur vuoc'h evit tennañ priz deus ur c'horn ha deus ha deus ur c'hig. Hag ar miliner a oa soñj dont da werzhañ kroc'hen ar vuoc'h da Wengamp. Se 'oa du-se 'ba Bro-Dreger e-kichen Gwengamp. Ha c'hoant 'na d'erruout abred war ar marc'had Hag evit-se e oa aet deus ur gêr nebeut goude hanternoz. Du 'oa, noz 'oa, met hennezh a dor hag e oa ret dezhañ treuziñ koad an noz, ur pezh koad hag e oa brud fall 'barzh ar c'hoad-se. Laeron e vije 'ba ar c'hoad-se. Ha setu Greiz ur c'hoad, deut awen da Meliner. Ha heñ pign 'ba awen da c'hortoz an deiz. Hag oa enet trankil 'ba awen da c'hortoz sklêrijenn an deiz. Met 'greiz-tout a oa 'n em gav dindan ar ouenn-se ur vandenn laeron, deut da bartajiñ pezh a da laeret. Hag e oa trouz gante, e oant ket evit 'n em ingaliñ, trouz ha chakailh. Hag hag pizhoù erc'hen war an douar eno, oh là là! Hag e miliner a wele se deus ur ouenn. O, soñj er miliner, paour oa ar miliner, hag a wele ar bern gant an erc'hen-se. Oh! Me 'vefe pinvik, me 'vefe... Ha deut ur soñj din. Daoust ha me ma taolfen kroc'hen ur vuoc'h peogwir kroc'hen ur vuoc'h 'oa gantañ war e gein. Ma taolfen kroc'hen ha heñ ober se taol kroc'hen ur vuoc'h war al laeron. Pad da gwell da rez ar c'hernioù hag ur c'hroc'hen du zo kouezhet eus an neñv da soñjal ei en diaoul da gemer ac'hann da gas ac'hann da dibar. Ha hing parti kuit eus an eil tu d'egile. Hep tapet an nec'henn. Hag e miliner tiskenn deus ur ouenn, testum an nec'henn 'barzh ur c'hroc'hen, lakaet e va e chouk ha dier. Oe ma yer 'na lakaet an nec'henn war an daol, leizh-taol e gegin 'oa. Oh, ur fortun! Ha 'pad an noz e oan bet kontet an nec'henn pezh ha pezh gant he wreg. Met kemmet ha kemmet e oa ken ne oan ket kap da gont anezhe. Ha setu un miliner a lâr d'he wreg. Kerzh 'ta da di an aotrou da gerc'hat ur muzul mat 'oa, oui un peu just mat 'oa ur muzul spesial da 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 c'hallout kontañ anezhe buan. Kerzh da c'hastell da gerc'hat ur muzul. Hag ur wreg ront 'c'houll ur muzul digant an aotrou. Met. D'ober petra 'peus int-hi ar muzul-se? A lâr an aotrou dezhi. Mais aotrou, da gontañ an nec'henn. Da gontañ an nec'henn? Met te zo oc'h ober goap diwezhañ pe petra? N'on ket, n'on ket aotrou, n'on ket oc'h ober goap diwezhañ. 'Peus ket 'met dont hag o welfet. Ha setu un aotrou hont gant gwreg ar miliner. Pa oa aet 'barzh an ti, en a gwel tout an nec'henn zo war an daol. Met miliner a lâr an aotrou, 'barzh pelec'h 'peus kavet-te tout an nec'henn-se? Oh, aotrou, me 'm eus bet an nec'henn-se diwar kroc'hen ma buoc'h. Rikouret ned ho peus ac'hañ, aotrou, lâr ma buoc'h. An bon, an aotrou. Ur c'hrec'henn saout a zo ken ker-se? Oh ya, ya, sell, tout rez am eus bet evit kroc'hen ma buoc'h. An bon, lâr an aotrou. Ar c'hehentier hag a soñje: Me zo c'hoant dit da lâret un toull loened ha da werzhañ ur c'hroc'hen. Ha eñ lâr un toull saout ha kas he vevel da werzhañ ur c'hroc'hen da Wengamp. Ha lâr he vevel: Diwall mat, goull hor muzul evit pep kroc'hen. Ha setu ar marc'hadourien o tremen en hini kentañ. Pegement ur c'hroc'hen a c'houll ur marc'hadour? Ur muzul, lâr ar mevel. Met se oa ker, se oa ker euzhus. Ur muzul, lâr ar marc'hadour. Met deus a blev out-te 'benn goull kement-se. Ha eñ on kuit, an eil marc'hadour o tont. Petra, pegement eo ar c'hroc'hen? Ur muzul, lâr ar mevel. Met te zo ober goap din-me? N'on ket, n'on ket. Ha marc'hadour on kuit. Hag an trede marc'hadour erruet. Pegement ar c'hroc'hen? Ur muzul a lâr ar mevel. Met 'benn ar fin, ar marc'hadourien antreet a soñjet met hemañ zo hont lak ur marc'had da goll, ober petra 'mañ? Ha droug enne! Hag da roet he skuf, ma ouiet petra e rae skuf da-me, bac'hataet ha taolioù treid a bep seurt. Ur paourkaezh mevel a oa deuet yer. Oh, seiet-tre. Poell 'ba yer, un aotrou 'c'houll digantañ. Ha pelec'h emañ an nec'henn neuze 'ta? Un arc'hant, un arc'hant, ar mevel eo un arc'hant. Seul 'barzh peseurt stumm on-me amañ brevet-tre. Ha neuze a oa deuet da gompren d'ar mestr penaos ur miliner a oa foutu-gwad diontañ. Hag ur miliner hag he wreg da soñj bon gant kig ar vuoc'h, met hanter bro friko evit tout an amezeien. Ha setu Kastal ar diwreg kaezhiet da bediñ an aotrou. Hag e wreg c'hoant da bediñ an aotrou, e wreg Hag an aotrou lâr dezhi met hag e teus c'hoazh war ar marc'had da bediñ amañ? Met ober goap, n'on ket, n'on ket, met ne gredefen ket aotrou, met eürus e vefen ma teufet ma mont a rin hag e vo gwelet. Ur miliner 'gav-te eo. Eo finoc'h eviton, met gwell da vo. Hag un aotrou a vont ur friko, ha pa oa aet 'barzh ur friko, un akaat ur miliner gant o skourjez o fouet. Ur pezh poufer bras oa war greiz ar porzh, Hag oa ar miliner gant fouet da skeiñ war ar poufer. Me 'c'houlle mestr ober petra aotre. Ah, me zo tomm a zoubenn, lâr ar miliner. Tomm a zoubenn ha taolioù fouet ha tomm a zoubenn. Oh, bon? Met n'eo ket posupl, me geo, me geo. Kompren a rit, aotrou, lâr ar miliner, ar c'hoad zo ker. Ha me n'on ket pinvik hag gant ma fouet c'hallañ. Bon, met ur poufer a oa tont diwar an tan, rogoeiñ ar mestr, hag a oa c'hoazh an dour o virviñ 'barzh. Met ar mestr n'a ket gwell netra, an aotrou n'a ket gwell netra. Hag bon, debret ur friko, bet plijadur ha tout, Hag un aotrou d'hier hag a soñje, met ma zo moaien d'ober boued. Gant ur foet, ben me zo hon dezhe da droc'hañ koad diwar ma damm douar. Bon, met memestra vo ret ober un ese. Ha setu deioù war-lerc'h, un aotrou kas e vitijenn en vacances, o doz nevez koñje dezhe. Ha lâr din mevel bras, deut da sikour hanter. Instalet ur poufer bras war ar porzh, lakaet dour 'ba ar poufer, kig sall, kig bevin, pour, kaol, ognon, karotez. Tout pezh zo aet da Bro-Zoubenn vat. Hag me gotez. Ha me gotez hag heñ taol chupenn. Ah, ankouaet 'm eus lâret dec'h. Goulenn 'na he fouet digant ur miliner. Marteze 'oa o fouet spesial. Goulenn he fouet digant ar miliner. Hag ur miliner a lâre dezhañ reiñ ma fouet. Me han lâret dec'h peogwir e c'hwi eo han reiñ ma fouet dec'h. Hañ, lâr mestr, me 'leusko ur vilin ganit 'pad daou vloaz hep gwemikell. Kas da fouet gantañ. Ha setu 'poa lakaet dour 'ba poufer ha tout al legumaj ha eñ 'tap fouet taol chupet hag komañs. O vije an amzer, lakaet viz 'ba ar pod. Un dour chom e yin. Ha me diverret an dour dioutañ. Ha poufer e chom e yin, met eñ oa bervet. Hag 'benn ar fin memestra, ar mevel bras oa 'tal-kichen. Mat ar mevel bras dezhañ. Aotrou, me 'gav din ur milin hon eus graet goap diwec'h. Ur miliner, ur miliner milliget, ur miliner daonet. Eh ben, gwell da vo piv 'no a gomz diwezhañ. Ur miliner? Ur miliner n'eus netra evitañ nemet ar marv. Gwell da vo. Eh ben, gwell da vo 'benn wech all, me 'gonto dec'h ar rest eus ho kontadenn. Hein? Da ma soñj e vo trec'h ar miliner. Ah, me 'ouian ket, hein. Gwell da vo, 'benn wech all, 'welfet. Ok, merci bras. Bon, alors, tammoù far a zo, chistr, café? Ah oui, on explique un peu le conte en français pour les gens? Oui. Quelques mots. Suzanne, est-ce que tu Ça peux vient, ça expliquer un vient. peu? Ah oui, alors c'est le miliner, c'est le meunier. Hein, et un maître, notre c'est le maître du château, le seigneur. Hein, voilà. Alors le meunier, il n'était pas riche, il n'avait pas payé son loyer depuis Depuis 4 longtemps ans. déjà. Donc il était en dû, enfin en dette face à son... Et le comte, enfin le seigneur, ils allaient à la chasse, voilà, et il n'avait rien pris ce jour-là. En revenant de la chasse, il était un peu mécontent, dépité, et puis il s'est permis de tirer sur une vache. Et puis évidemment, il a tué la vache, et c'était la vache du meunier. La vache du meunier. La seule. La seule vache du meunier. Alors la femme du meunier avait vu ça. Oh, alors elle s'est dit, mais maintenant on est perdu, quoi. Oh là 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 là, on n'a plus de vache, oh là là, c'est la fin des haricots. Et le meunier, lui, il n'avait pas pleuré, il n'avait pas crié, il n'avait rien dit. Mais il s'est dit, j'aurai ma revanche. Sans doute qu'il avait pensé ça. Et donc, ils ont préparé la vache, ils ont enlevé la peau, écorché. Et puis, le lendemain, il est allé au marché. Bon, ça, c'était du côté du Trégor, là-bas. Donc, il est allé au marché à Guingamp avec la peau. En ce temps-là, enfin, c'était avant, on vendait des peaux pour les tanner et puis faire du cuir et tout ça. Enfin, voilà. Et donc, c'était des tanneurs qui achetaient la peau. Et puis, il est allé, mais il avait une grande forêt à traverser. Et une forêt pas bien famée, parce qu'il y avait des voleurs dans le secteur et qui venaient se cacher la nuit, là, dans cette forêt. Et, hein, quoi de non, quoi de non, quoi de non. Et puis, au milieu de la forêt, puisqu'il était parti très tôt, dans la nuit, au milieu de la forêt, il a eu peur. Il s'est dit, oh là là, s'il y avait... Donc, il a grimpé dans l'arbre pour attendre le jour. Et juste sous cet arbre-là, voilà que les voleurs sont venus, toute une bande de voleurs, pour partager tout ce qu'ils avaient. Et ils étaient là avec tout l'argent par terre, à essayer Et puis ils se disputaient, bien sûr. Ouais, ça c'est à moi, ils faisaient du bruit. Et le meunier dans l'arbre, là, il attendait, quoi. Et puis il a eu une idée de génie, il s'est dit, et si je jetais la peau parmi les voleurs, là? Ah, peut-être que... Alors il s'est dit, il l'a fait. Et la peau, elle avait encore ses cornes, c'était une peau noire. Ils ont eu peur, les voleurs. Alors, ils se sont dit, mais oh là là, c'est le diable qui vient nous chercher. Et alors, eh ben, ils sont partis, en vitesse. Et puis, ils ont laissé l'argent. Alors, le meunier, il est descendu. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a ramassé l'argent dans la peau, dans sa peau de bête, hein, tout un sac d'argent. Il a mis ça sur son épaule et il est revenu à la maison. Il n'est pas allé au marché vendre la bête, il n'a plus besoin. Il est venu à la maison. Et alors, il y avait tellement d'argent que la table de la cuisine était couverte. Ils avaient beau compter avec sa femme, et compter, compter. Ils n'arrivaient pas au bout, tellement il y en avait. Alors, ils sont allés chez le Seigneur chercher une mesure spéciale pour compter l'argent. Et puis le Seigneur lui dit, mais pour compter l'argent, toi, enfin voilà. Hein, bon. T'as pas d'argent. Voilà, bon. Eh ben, mais venez, lui dit la femme, venez voir. Quand il est arrivé, oh, mais où t'as trouvé ça, Meunier? Et Meunier lui dit, mais c'est la peau de ma vache. Alors, le Seigneur retourne à la maison et puis il s'est dit, si les peaux de vache coûtent si cher que ça, moi je vais en tuer quelques-unes. Et puis voilà, c'est ce qu'il a fait. Et il a envoyé son valet vendre les peaux à Guingamp, en lui disant, chaque peau est vaut tant, d'après le meunier, vaut tant. Alors évidemment, il demandait chaque tanneur qui arrivait, c'est combien la peau, c'est tant. Il n'en voulait pas. Le deuxième, c'est... Voilà. Le troisième. Puis à la fin, ils se sont fâchés, les tanneurs. Alors ils ont battu le parce que, ils risquaient de fausser le marché. Alors le pauvre valet est revenu à la maison, tout meurtri, parce qu'il n'avait pas vendu ses peaux, il n'avait pas de sous. Et là, le Seigneur a compris que le meunier, il se moquait de lui. Voilà. Puis après, il a encore envoyé sa femme l'inviter pour le repas, pour le fricot qu'il faisait avec la viande de la vache. La viande de la vache, il avait invité tous les voisins, il avait fait une grande fête et tout. Et invité le Seigneur. T'as oublié l'eau. Et alors, le Seigneur, il est venu. Il est venu, mais je... Ah non, mais je croyais que t'étais Il voyait bien qu'en fait, il y avait quelque chose. J'irai quand même. Le meunier, il croit qu'il est plus malin que moi, mais il va voir. Je suis quand même le Seigneur. Bon. Alors, et en arrivant chez le meunier, qu'est-ce qu'il voit ? Le meunier avec un fouet en train de battre sa marmite de soupe. Et le meunier lui a fait croire que c'était avec le fouet qu'il faisait bouillir la soupe. Il a, bien sûr, il avait fait bouillir avant. Et que le bois était cher, et puis que... C'est bien pratique. Et voilà. Alors le Seigneur s'est dit, oh, le bois est cher, écoute, j'en ai plein sur ma terre, donc je vais en couper, puis j'en vendrai. Mais il a voulu essayer quand même si la soupe bouillait. Donc il a essayé de faire l'expérience lui-même. Alors, il a pris le chaudron, il a mis de l'eau dedans, et puis les choux, tout ce qu'il faut pour faire une bonne soupe, et il a frappé. Mais la seule chose qui chauffait, c'était lui-même, la soupe. Voilà. Et puis alors là, son valet qui était à côté lui dit, ah ben je crois, maître, que le meunier, il se moque vraiment. Alors il rentre dans une colère et puis il dit, le meunier, le meunier. Je vais le tuer. Il mérite que la mort. Et elle arrête l'histoire. Fin de la saison 1. Hein ? Fin de la saison. Saison 1, chapitre 1, on va attendre. Et après, on va savoir la fin. Il y a d'autres épisodes. Mais enfin, les autres épisodes sont du même acabit. C'est en fait, comment le. Voilà. Le meunier et son maître. Eh ben, merci. Merci, bravo. Merci.